Thwiwi thangjak Angel Chakmani nukhungo TTAADC ni bwkhaktwi 3 lakh rangmarini cheque yapharjakha. Nukhungo thangwi yaphar thanio manjakha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, Montri Brishaketu Debbarma, EM Rajesh Tripura, EM Dolly Reang, MDC Dhirendra Debbarma tei YTF ni President Suraj Debbarma, abono karwi bodolni adongrokbo. Chwng tini Masmaro phaijak Angel Chakmani boni family rok bai malaina hinwi. Ani loge o tongo chini borom gwnang minister, teibo EM Rajesh Tripura, Dolly Reang, teibo MDC Dhirendra Debbarma, Hollywood Chakma, oroni chini leader Suparna Khisa, teibo chini zonal chairman rok tongo. Chwng kaisa no chini naharmung bubagrani wansukmung bai bubagra puila o no ADC ni hoite rang rwnani bagwi sakhlaijak, hinkhe bono chwng, chini Angel Chakma to thwi thangkha, haiphano bono kiphil maya phano boni srado onusthan no kisa masa chwng chubajak na twi hai hwnwi chini bubagra chini ADC ni hoite rang rwnani bagwi chwng salaiwi tini phaiwi boni buma Angel Chakmani bumano chwng tini cheque yaphakha. Amount hisabe onek kom wngnai, haiphano omo chini hamjakmani chini thansani kaisa mari. Chwng phainai salo bo haino boni jekono legal procedure khaithani rogo chwng teibo chubanai. Chwng legally tei physically je jagao bono chubani nangnai bono chwng chubalainai. Chini Maharaja to chwngno jephru phru no guidance khai tongo no. Hai hwnwi tini chwng o jagao phai sok phaijak chini Angel Chakmani boni family ni thani o. Hinkhe chwng cheque rok yaphalaikha. Hinkhe aswkno hambai. 3 lakh, 3 lakh ADC ni hoite chwng omo khaikha. Hinkhe aswkno.